No nii, sõbrad, pole ammu näinud. Aasta oleme vahepeal siin ära vahetanud, oleme siin igasugused vigurid teinud, aga hakkame otsast pihta, võtame korra eelmise hooaja hästi kiiresti kokku. Me alustasime eelmisest hooaega siis uue auto ehitusega, mis venis me natuke pikemaks, kui me arvasime. Me suutsime vahetada ühe mootori, enne kui me üldse rajale jõudsime. Ja nii oli tiimikaaslasel Igoril. Pärast kui me saime mootorit korda, saime me kõvasti testida, saime me autot arendada ja siis hakkas võistluste karussell. Võistluste karussell suures pildis läks õhtulõpus võib öelda tootuspäraselt. Oli natuke paremaid, natukene halvemaid võistlusi. Ühel võistlusel õnnestus isegi top 16 pääseda. Ja oli ka võistlusi, kus siis andu ühtegi punkti. Ehk siis juke uue autoga harjumine, auto seadistamine ja mehe seadistamine käis. Seega me oleme väga-väga põnevil uue hooaja ees, nii et nüüd peaks kõik asjad paigas olema ja uuel hooajal saame nii-öelda nautida ja keskenduda sõitmisele. Mis siin vahepeal veel toimunud on? Vahepeal on toimunud selle, et mina olen enda auto, näitan teile klippi ka, mina olen enda auto natukene lahti võtnud, me hooldame, me tahame, et auto ei oleks nagu õmblumasin uuel hooajal, saab äkki vähe tiksuvabamalt sõita. Eks teeme mootori väikse hoolduse, teeme paar asja ringi, tehnilisel oli paar asja, mis nad soovisid, et muuaks ringi teeme. Kõik saab tehtud, sellega on hästi. Siis on meil siin üks siuke sõber, must 46, näitan siia klippi ka. Väga põnev projekt ilmine aasta, mida peab kindlasti veel ära mainima, on CLK, mis oli väga-väga lahe. See avas ukse Pandora laeka Mersu maailma. Me avastasime Mersu mootorid, me avastasime Mersu nii-öelda siuksed eripärad, mingid eelised, mingid asjad, mis Mersul on nii-öelda keerulisemad, tuleb ümber teha. Ja me saime väga palju aru Mersu maailmast ja see küll sõber on meie juurest kahjuks läinud ja on uue omaniku käes jõudud alle. Aga peab tunnistama, et ühel inimesel tekis südamisse väike tühi auk, mille ta nüüd täidab. Me kohe varsti räägime sellest ka lähemalt. Mr. Luige oli meil pilootiks sellel autol ja esines kehalas päris hästi. Nimelt mees oli seda autot näinud ja mõned meetrid ka tegelikult sõitnud selle autoga enne võistust. Sisuliselt täiesti võõrasse autosse hüppas ja ta õnnestus kvalifitseeruda, saada punktid piisavad, et saada top 32 ja sõitis ka top 32 ühe tandemi. Kahjuks küll top 32 ei õnnestunud edasi saada, aga suures pildis näitas see seda, et tegelikult see auto valmimisest alates kuni selle ära müümiseni oli null probleemi. Ehk siis see Mersule üpris omane suhteliselt murevaba auto, et see oli väga-väga lahe projekt. Me oleme väga põnevil uuest projektist, millest kohta ma rohkem mitte ühtegi sõna ei ütle, mis mark või mudel või mis mootor, aga küll te õige pea näete seda ka. Suures pildis mina isiklikult võin öelda, et ma olen super-super rahul eelmise hooaega. Eelmine aasta üleüldiselt oli suhteliselt keeruline aasta ja et meil õnnestus autot niimoodi testida, meil õnnestus tegelikult suhteliselt palju sõita ja et meil õnnestus ka võistlustel nii-öelda kohal olla ja osaleda. Mõnikord paremini, mõnikord halvemini, nii see võidusõidu maailm käibki. Et mina olen väga rahul, ma olen super tänulik meie tiimile, super tänulik meie peatoetale Ranestile, suur-suur aitäh kõigile, kes olid eelmine hooaeg abiks ja olid sellel nii-öelda teekonnal kaasas. Nagu ma ütlesin, super põnevil uue hooaja ees, nii et paneme selle uue hooaja käima. No nii, oleme jõudnud siia teise tuppa. Räägi nüüd, millega nüüd tegu on? Mis see on? See on SL500, mis tuleb 5-liitrise mootoriga muidu. Natukene tuunime, teeme puurid asjad sisse. Vähe põnevam kere kui meie teine. Ta on juba natukene siuke McLareni kujuga. Ja ta on vähe suurem, aga sildade vahe on sama nagu selle CLK-l. Aga selle vahega nüüd tulebki, et CLK-l ja meil streetibilliks tegin. No, kuna ma julgen väita, et ta õnnestus päris hästi. Sellised katsetajad ja proovijad seal autol päris palju ja kõik ütlesid, et see on ikka, jõuab ikka minna. Ja kuna ta õnnestus suht hästi, siis ei tahtnud seda ära lõhkuda. Tühjaks teha kõike ja hakata nüüd semiproobilli, siis mõtlesime, et okei, anname selle headesse kätesse edasi. Ja ikkagi kogu aeg oli südames see, et kui ma leian ühe mingi tooriku, siis ma võtan see ja teen veel ühe uue projekti. Ja vahepeal jah, see 46 must, mida te nägite, tekkis meile siia, millega lihtsalt sõitsime ja päris fun oli.
aga tegelikult... Winter, ikkagi, summer, Peter. Jah, kõik Peterid kokku. Tegelikult on see ka hea auto, aga tahaks ikkagi sellest Mersust ikkagi teha nüüd järgmise poodiumipilli. Minul hüppas kohe esimese asjana pähe üks klipp, kui Urmas Sõõrumaa selle ostis omale 2000-te alguses, nii et suhtes, et võib-olla mitte klassikline kere, millest driftikat teha. Aga võtta, mis suures plaanis see plaan on? Meil tuleb siia mingi bodykit, on ju? Meil tuleb siia bodykit, meil tuleb Bulgaariast, tuleb lokit ette, mis praegult on juba töös. Pole väga klassikaline, ei saa kuskile racing eksperdi sisse lastuda. Ei, millegi pärast, et küsisime, et kas teil on, aga kellegil ei olnud millegi pärast. Ma ei tea, mis jama on. Aga. Ja tuleb ja Bulgaariast lokid, tulevad koilid asjad, Supra omad, nii huvitav kui see ka pole. Jah, põhimõtteliselt Supra silla lahendus tuleb käänakate Supra poolt. Supra ja käänakad on Lexus. Ah, seda pidi. Koilid tulevad Supra, lokid tuleb siis juba nii öelda, valmis katsetatud ühe auto peal, hästi kõik toimis. Me võime siia ühe klipi ka panna sellest autost, kuidas see auto sõidab. Ma pean tunnistama, et tegelikult see auto ise on ka natuke Supra vaibiga, sest tal on selline pikk nina ja istumine on suhteliselt taga. Ja, ja. Aga me vist ei hakka James Deani mängima. Ei hakka, ja ma olen ise poole. Parema käeline, et vaatsin siin mõni champion praegu oli vasku käega, tema ütles, tema tahaks küll, nagu vasta, nii pidi sõita, aga pigem mitte. Päris agressiivne ikka. Ja. Siin see katuse kokkuvoltimissüsteem, võtu kui kõrgele käib pagasnik lahti. Aga ka potialune on see kõik see põnevam osa. No see. Näitame ära või, millega meil siin tegu on. Siin on mingisugune vend on jätnud oma visiitkaardi ka igaksuks, et kui probleeme on, siis võid tellistada. Kirjutage Facebookist. Kirjutage Facebookist selle. Tegemist on siis 5,5 liitrisega, ma saan aru. 5,5 liitrit kompressoriga. Tehasest. Nii öelda originaal tükk. Ja. Ei ole seekord kodukootud. Proovime õiget asja kaevahelduseks. No peaks olema piisavalt jõudu. Palju üldse tehasest oli? 385 kilovatti. Reaalne number. See tundub päris põnev ja kuna ta on nagu kompressor, siis ta on suhteliselt lineaarse jõukasvuga, sest aga võiks olla nagu pigem lihtne sõita. Et ta ei ole selline närviline ja agressiivne. Ja. Aga ei noh, äge asi ikka küll. Pemmi ZF suure kasti, BMC-st on tellitud adapterid, sidurid, kangemad. Aga see oli olemas kõik juba? Jah, see juba eelmisele CLK-le ma juba tellisin samamoodi. Et põhimõtteliselt... See on sama, jah. See on sama. Jah. Et Mersul on selles suhtes on hästi tehtud, et kui ta on 5 liitrini, 5-5, kõik on nagu sama. Et kui see 6-3 juba tuleb, et seal on juba teistmoodi. Aga BMC lehelt saab sinna ka kõik jupid ja asjad olemas. Et selles suhtes on ikkagi kõik on olemas, nad väga hästi toimisid. Ja. Jätan suga valmis asi plug and play, et. Ja. Läheb lammarisse või? Normaalselt väljad päin midagi lammarisse. Jah, maksa või. Ja mis teeme? Ei, me tuu
tuunerisse, teevad meile puurid, värgid, särgid ja panevad käima. Läheb kaagi juurde. Aga kus tunne on? Siin on see kõva on ikka. Mul see nagu rohkem kerib kui see CLK nagu oli. Jaa, on näost näha. CLK oli nagu äge, aga noh, see juba praegult näeb välja. Juba niimoodi, kui jätaks on juba äge. Välja niimoodi juba, kui seda ja. Stanget ei ole vaata. Tõstetud tagumikuga nagu. Ja. Ma väga ootaks seda bodykitti ikka. Ja. Selle veistlihti veel külge. Ma arvan, et ei tule paha. Ei, pigem ei tule. Aga kässar on peal ju, ei ole. Saame siit ühe poldi ka läbi lasta kuidagi niimoodi. See ongi kässar, analog. Aga läheme ära, läheme Tartusse, tuunerisse. Filmime seal ka mingid juppe teile. Ja näge vist. Tai. Tau. Tai. Tooge siis homme valmis auto tagasi. Tai.